Di ako Diyos ti maraydayaw, iti daytoy nga malam kakabsat, ti programa tayo, iti daytoy nga malam, kaya iso daytoy ti programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii, masarakan ti pagdaydayawan mi ditoy 295B Pupuole Street, Waipahu, Hawaii. Ket no kayat da kami met nga tawagan, ti telepono nga pangtawagan niyo kada kami 808-284-6775 wenno 282-7349. Kastamet kakabsat no addamet dagiti sagsagot niyo wenno question niyo, idiretso yu laeng ditoy P.O. Box 971210 Waipahu, Hawaii 96797. Mabuya da kami met kakabsat iti website tayo agmhawaii.com. Dagiti sagsagot yung arod, mabalin nyo nga idiretso iti website tayo agmhawaii.com/give. Ni Apo Diyos ti maraydayaw iti daytoy nga malam. Ket agpatpatuloy tayo, kas agpatpatuloy tayo, iti daytoy nga malam kakabsat nasayat unay no, idaton tayo kini Apo Diyos, daytoy nga aramid tayo babaan iti intayo panagkararag, tapno niti kastakket ni Apo Diyos ti makibiyang, mangidiretso, iti aramid tayo, iti daytoy nga malam, magkararag tayo nga rod kakabsat, nailangita na Diyos, amami nga ada sa dilangit, nga isu nga nang parswa karigiti su amin na napaadda iti langit ken daga ken kastamet karigiti ay su amin nga napipintas nga buybuya ang makita ken sana makita iti daytoy nga malamuwa po umay kami itinagan ni Apo mi nga Hesukristo a manubot ken mangisalakan mi sikawa po Dios ti kamang mi karigiti su amin nga aramid mi ken kastamet wa po Diyos nga mangiturong karigiti amin nga rebeng mi nga aramiden. Tas ikaw wa po ti akin kukwa kada kami, da kami dagiti adipen mo, da kami dagiti anak mo wa po Diyos. Ket iti daytoy nga malam, wa po ikamang mi daytoy nga aramid mi. Ket sapay kadi wa po Diyos tagbalin nga rangtay, karigiti so amin nga agdengdengeg, kaya nagbuybuya kada kami, ta may danon dagiti sasaw mo po nga kasapulan dagiti karkararuada. Kaya dawaten mi nga bendisyona mo po dagiti so amin nga agbuybuya, kaya ni so amin nga agdengdengeg kada kami ti daytoy nga malam iti sa dinuman nga ayanda ken lugar wapo nga pagbuybuyan da ken pagdengdengganda. Naman la kadi nga ibaon mo po Dios ti pannakabalin mo kadakwada. Ket sagidem wapo ti puso da, sagidem ti panunot ken ti espiritu ken kararuada, tapno ni di kastaw wapo Diyos, ket asumrek kadi wapo dagiti sasaom iti kaunganda. Bendisyona mo wapo Diyos da iti nga programa, ken bendisyona met wapo Diyos, ti sinagid mo wapo nga adipen mo, nga isu wapo nga nangi programa kadagitoy wapo nga aramid. Itinagan niya po ming Isu, si dawat mi amin digitoy. Amen.
Apo Dios kakabsat ti idaydayaw tayo akan kanayon ket iti daytoy nga malam adtoy kami nga mangidanon kadagiti napapateg nga sasaw ni Apo Dios iti tumunggal maysa. Nupay no saan tayo nga makapagtitipon nga kas iti dati nga aramiden tayo kakabsat iti tunggal Domingo. Ngamin ket ti makagapu ket isu daytoy makunkunang coronavirus. Ket masapol nga rod nga agtulnog tayo tapno iti kasta ket han tayo nga maapektaran wenno saan ket datayo ti agiwaras ket narigat kakabsat no kasta iti mapasama. Isu nga daytoy kunada nga self quarantine agtaeng tayo karagiti pagtaingan tayo antay nga arumrumwar no hanganasken nga rumwar tayo kakabsat agan anus tayo paylaeng ta kasta nga rod iti mararamid iti sangalubungan ket sapay kumay karkararag tayo nga saanen nga umatiddog ti panag-apektar daytoy nga sakit nga makapatay kakabsat. Isu nga karkararag tayo ket mabalin nga haan nga isu ti plano ni Apo Dios ang mapasamag iti daytoy panagwaras iti virus tahan nga kayat ni Apo Dios nga aduda dagiti agsagaba ken nagladingit nga pampamilya ken kastamet kadagiti agdandanag kakabsat kadagiti awan iti trabaho na itatag ket agkurang iti kasapulan iti uneg ti pagtengan ket mabalin nga problema kayo ngem agtalna tayo laeng kakabsat agpanuray tayo iti Apo ta iti Apohan na tayo nga baybayan laglagipon tayo nga ni Apo Dios tinang parswa kada tayo ket saan lang nga kasta impaneknek ti Apo ti ayat na kada tayo ken panangilalana kada tayo isu dayjay panangited na ti anak na nga bugbugtong tapno niti kasta ket mamati tayo lang ken kuana saan tayo nga mapukaw saan tayo nga agnanayon nga maisina ken kuana dudi ket di madaan tayo iti biag nga agnanayon ket daytoy nga biag nga agnanayon ket magunuodan tayo laeng babaan iti panamati tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu daytoy iti agnanayon ken napateg apamaneknek ti panagayat ni Apo Dios iti tumunggal maysa kada tayo. Isu gapuna nga agtalged tayo laeng iti Dios, mamati tayo laeng ken kuana kakabsat ket ti Apo isu iti agaramid iti nakaskasdaaw iti biag ti tumunggal maysa kada tayo. Laglagipon tayo dayjay sao ni Apostol Pablo nga dagiti suamin nga banbanag agtitimpuyog da nga agaramid apagimbagan dagiti suamin nga agayat iti Dios ket no ay ayaten tayo ti Dios kakabsat nga hanlaeng nga itingiwat no di ket di iti panagayat tayo iti Apo ket ti Apo kitaen na ijay puso no pudpudno nga ayaten tayo takunana nga ayatem ti Apo a Dios mo iti amin nga pusong amin nga kararwa ken amin nga pigsam dayjay ti kitaen ni Apo Dios saan nga dayjay panagbalikas iti kitaen ni Apo Dios isu nga no pudno nga ayatem iti Apo kabsat ko nga agdengdengeg ken agbuybuyay ti daytoy nga malam ti Dios han naka nga baybayan ga puta ay ayaten naka inayat na tayo nga immuna ti Apo sakbay nga nagayat tayo ken kuana isu nga ti daytoy nga malam lagipon tayo dayjay panggep ti yaay ni Apo tayo nga Hesukristo diti rabaw ti daga ni Apo Jesus isu iti baon ti Ama nga umay tapno iti kasta ket to redeem us tapnon iti kasta ket subuten na tayo datayo nga adda iti babaen iti linteg according to Galatians
Dagiti adda iti babaen iti linteg ket isu daytoy iti linteg kakabsat nga haan tayo nga matungpal ken maaramid. Ket gapu iti dayta, gaputan tayo nga maaramid ken matungpal, adda tayo iti babaen iti dusa. Iti saan nga panagtungpal kadagiti bilbilin iti Apo. Ket dayta nga dusa, ket isu daytoy iti agnanayon a panakaisina iti Dios. Ngem gapu iti ayat ti Apo, inted na ti anak na nga ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, tapno ni di kasta ket subuten na tayo. Datayo nga adda iti dayta nakabutbuteng nga linteg ti Dios. Isu nga imay ni Apo Jesus. Kaya no patsyen tayo kakabsat, ti inaramidan ni Apo Jesus. Iti daytoy nga malam, lagi pun tayo daydi yaay na. Daydi yaay na nga panangisagot ti biag na. Tapnon iti kastakit nagbalin nga ransom. Nagbalin nga isu ti subbot tayo. Binayadan na ti basol tayo instead nga datayo kuma iti matay. May lansay di cross. Nga minala ni Apo Jesus deta lugar mo. Tapnon isu ti matay ket sika ti agbiag. Isu ti matay ket datayo ti may kan iti biag kakabsat. Tapnon iti kasta ket mawayawayaan tayo. Antay lang nga may kan iti biag, mawayawayaan tayo, manipod iti nakabaludan tayo nga basol. Ket iti pa nakawayawaya tayo, ngekkan tayo ti gundaway, nga agserbi, bangiday dayaw, ken mangirwaragawag ti kinaimbag ni Apo Dios iti intero nga sangalubungan. Ket iti daytoy nga malam isu iti panang celebrar tayo iti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Kitay bigat ket naselebraran kakabsat ti panagungar ni Apo Jesus. Nabalid nga nagbuya kayo ken imatangan nyo ti programa kakabsat itatay bigat. Ket iti daytoy nga malam para kadagiti pada tayo nga Ilocano kakabsat ken oray hang nga Ilocano no maawatan na daytoy nga programa ken iti pagsasao tayo kakabsat nga Ilocano ket maipaimet daytoy nga broadcast daytoy nga programa iti website tayo kakabsat. Ti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo ket na i-declare na ibaga may pakpakauna. Babaen ken ni King David na ibaga daytoy kakabsat ijay Salmo iti kapitulo 16 nga kastoy ti panagkunanan ni Psalmist David kakabsat ket indeklarana imbagana ti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Masarakan ni Salmo 16 versikulo 10 akastoy iti panagkunana. Irugi tayo man iti verse 9 nga kunana, and so I am thankful and glad, and I feel completely secure, because you protect me from the power of death. I have served you faithfully, and you will not abandon me to the world of the dead. Daytoy kakabsat ni King David, agsasao may panggap ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Nga daytoy nga paset ti Salmo kakabsat ket agsasao ditoy ni Apo tayo nga Jesu-Kristo through the writer King David. Nga kunana ditoy kakabsat ngarud napnuanak iti rag-o ken ragsak ket kanayon anatalged tirikna. Ngamin iti bileg ni patay sa lakniban na ket iti lubong dagiti natay di mo bayan nga grupsa ti ayatem. Dayjay ti sinao ni King David may panggap iti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Ijay met aramid Acts chapter 13 verse 34 to 35. Kastoy ti panagkuna kakabsat
iti aramid chapter 13 nga kunana ditoy kakabsat iti bersikulo 34 aging gana i 35 nga kunana, and this is what God said about rising him from death, never to rot away in the grave. I will give you the sacred and sure blessings. You will not allow your faithful servant to rot in the grave. Dahil sinarita ni Psalmist David, ije Psalm chapter 16. Ket ti version iti baro nga tulag, ket agpadpada damet laeng kakabsat. Nga sarsaritaan da, may panggap iti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Manipod ijay tanem. Tati Diyos saan nang impalubos nga grup sa tibagina. No diket di prinutektaran ti Diyos Ama ti bugbugtong nga anak na ti kaadana ijay uneg ti dagat. Ket kastamet nga ni Apo Jesus halaan nga ni dagiti propeta iti nangibaga kakabsat iti panagungar ni Apo Jesus, mismo nga ni Apo Jesus iti nangibaga may panggep iti panagungar na manipod karagiti natay. Ijay Matthew iti kapitulo 12 masarakan iti bersikulo 38 ken 40 kastoy iti mabasa tayo kakabsat. Ito'y Matthew chapter 12 verse 38 to 34. Kunana dito'y, then some teachers of the law and some Pharisees spoke up. Teacher, they said, we want to see you perform a miracle. How evil and godless are the people of this day, Jesus exclaimed. You ask me for a miracle. No, the only miracle you will be given is the miracle of the prophet Jonah. In the same way that Jonah spent 3 days and night in the big fish, so will the Son of Man spend 3 days and night in the depths of the earth. On the judgment day, the people of Nineveh will stand up and accuse you because they turned from their sins when they heard Jonah preach. We have heard, maawatam tayo kakabsat, nga sarsaritaan ni Apo Jesus kanibagbagana, nga no kasano iti panagyan ni Hunas ijay buksit ti balyena, iti talong nga aldaw ken talong nga rabi, kastamet ni Apo Jesus nga agyanto, iti uneg ti daga, iti talong nga aldaw ken talong nga rabi. So makita tayo nga rod nga sakbay nga matay ni Apo Jesus na ipakpakaamon kakabsat manipod kadagiti propeta ken uray pay iti mismo nga ni Apo Jesus ket imbagbagana nga agtalinaed uno matay ket agtalinaed ijay puseg ti daga iti talong nga aldaw ken talong nga rabii. Kaya napasamak dayta kakabsat nga ni Apo Jesus ket ngatay ken naikali ket dayta nga naibagbaga nga panagungar ni Apo tayo nga Hesukristo ket saan metpay nga napasamak
Aduda dagiti tattao nga han nga mamati ti bagbagan ni Apo Jesus. Kakabsat, handa nga patsyet. Tauray pa'y dagiti papadi ken dagiti parisyo di da nga patsyet deta. Kaya tayo nga basahin ken sarakon deta John chapter 2 verse 18 to 22. They don't believe to our Lord Jesus Christ prediction for His resurrection from the dead. Because He is still alive on those days. Si bibiyag pailaan kakabsat, isong handa nga patyen. Ket dayta ket nakalaladingit unay nga pasamak. Iti panagungar ni Apo Jesus, the predicted resurrection of our Lord Jesus Christ. But, idi nga natay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ket naikali kakabsat, patsyem dagiti enemies na, dagiti manggurgura ken kuana, nga ni Apo Jesus ket natay, ket inkalida, patsyem dadayta. Dagitoy nga enemies ni Apo tayo nga Hesus Kristo, dagiti parisyo, ken dagiti papangulwen, dagiti papadi. Patsyenda nga ni Apo Jesus ket natay. Ken naikalit. Ket dagitoy nga enemies ni Apo tayo nga Hesus Kristo, sila lagipda kadayta nga sao ni Apo Jesus nga agungar. Sila lagipda. Ngem dagiti gagayem ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga kinagkaduhanay iti 3 nga tawen ket nalipatan da. Nalipatan da dayta nga panagungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Masarakan tayo dayta iti Matthew iti kapitulo 27, mangrugi iti bersikulo 62 aging gana iti 66. Masarakan tayo dayta nga pasamak. Ket dagiti enemy ni Apo tayo nga Hesus Kristo, so much for His enemies to remember the death of our Lord Jesus Christ. But what about His friend? They still remember Him? They still remember the predicted resurrection of our Lord Jesus Christ? Nalipatan da kakabsat nga ni Apo Jesus ket agungar iti may katlo nga aldaw. Padasen tayo man nga sarungkaran, ti paspasamak iti daydi aldaw nga panagungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Open your Bible with me from Mark chapter 16 verse 1 to 7. Ije Marcos iti kapitulo 16 mangrugi iti bersikulo 1 ken 7. Ket daytoy ket nalipatanen dagiti babayi nga kinagkadwa ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iti panagungar na. Kitan tayo kakabsat, ket amirisen tayo, sublianan tayo, ti paspasamak, ti panakaytanem ni Apo Jesus. Ken iti panagungar na, ket kasoy iti panagkunana. Chapter 16, verse 1 to 7. After the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary, the mother of James, and Salome both spies to go and anoint the body of Jesus. Very early on Sunday morning, at sunrise, they went to the tomb. On the way, they said to one another, "Who will roll away the stone for us from the entrance to the tomb?" It was a very large stone. Then they looked up and saw that the stone had already been rolled back. So they entered the tomb, where they saw a young man sitting at the right, wearing a white robe, and they were alarmed. "Don't be alarmed," he said. "I know you are looking for Jesus of Nazareth, who was crucified. He is not here.
He has been raised. Look, here is the place where he was placed. Now go and give this message to his disciples, including Peter. He is going to Galilee ahead of you. There you will see him just as he told you. Say, makita tayo kakabsat, nga no malagip da kumade imbagbaga ni Apo Jesus, nga agungar iti may katlong aldaw, handa kuma nga sinapsapa, nga napan ijay kampo santo, nga ikantibang banglo ni Apo Jesus, ta ijay may katlong aldaw ka agungaran, ngem nalipatan da. Nalipatan, dagitoy nga disipulos ni Apo Jesus, dagi sao ni Apo Jesus. Anya ki din tilaka, ti tao ang makalipat kadagiti sasao ti Apo. Anya ki din nga nagalisto, talo lang nga aldaw, nalipatan dan dagiti sasao ti Apo. Mano kada tayo kakabsat, iti agdengdengeg ti sao ni Apo Dios, agad-adal ti sao ni Apo Dios. Kalpasan iti panagdengeg ken panagadal, nagawid dan nalipatan dan. Kasta kakabsat dagitoy, nga gagayem ni Apo Jesus, ken nadalan na nalipatan da dayjay panagungar ni Apo Jesus. And also in John chapter 20, verse 13, Mary Magdalene did not remember the resurrection of our Lord Jesus Christ. Nalipatan na kakabsat. You know, Mary Magdalene, isuday tuy dayjay adaan iti pito nga espiritu nga namarwaran ni Apo Jesus ken kuana. Ket nakikuykuyog ken ni Apo Jesus met daytoy kakabsat. Ket nang nangigan na dagiti sasaw ti Apo the prediction of our Lord Jesus Christ nga maikali o matay ka maikali ngem iti may katlong aldaw kaagungar to. Basahin tayo ditoy John chapter 20 verse 13. Irugay tayo di verse 11, tapno ni Digasta, ket maakot tayo ti nalawag nga panakaawat, iti daytoy nga pasamak kakabsat, nga ni Mary Magdalene, nalipatan na, nga agungar ni Apo Jesus ti may katlong aldaw. Verse 11, Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked in the tomb, and saw two angels there, dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and the other at the feet. In verse 13 he says, Woman, why are you crying? They asked her. She answered, They have taken my Lord away, and I don't know where put him. Kasi makita tayo kakabsat. Ngagsangsangit ni Mary Magdalene. Birbirukan na tibangkay ni Apo Jesus ket impagarup na nga dati ng takaw. Ken kuana. Ngem dagiti duha nga angheles imbagada nga api birbirukan. Ti si bibiyag. Manipod kadagiti natay. Nagungaran. Kasi magkita tayo kakabsat. Oray pa ni Mary Magdalene. Nagaramid ni Apo Jesus iti nakaskas daw iti biyag na. Binalbaliwan na titurong ti panagbiag na. Pinabaruna ti panagbiag na. Ket nagbiag kakabsat. Nga mayanatop iti pagayatan ni Apo Diyos. Ta pinanawan na dagiti seven spirit nga adaken kuana. Ngem nalipatan na dagiti sao ni Apo Jesus nga agungar. Uray met ni Pedro ken ni Juan kakabsat. Nalipatan damot.
ti sao ni Apo Diyos, ni Apo Isus nga agungar. O kitaan tayo dito chapter 20, the same book of John, verse 1 to 10. Early on Sunday morning, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been taken away from the entrance. She went running to Simon Peter and the other disciples. When Jesus loved and told them, "They have taken the Lord from the tomb, and we don't know where they have put him." In verse 3, then Peter and the other disciples went to the tomb. The two of them were running, but the other disciples ran faster than Peter and reached the tomb first. He bent over and saw the linen clothes, but he did not go in. Behind him came Simon Peter, and he went straight into the tomb. He saw the linen clothes laying here, and the clothes which had been around Jesus' head. It was not laying with the linen clothes, but was rolled up by itself. Then the other disciple who had reached the tomb first also went in. He saw and believed. They still did not understand the scripture which said that he was raised from the dead. Then the disciples went back home. See, magkita tayo kakabsat nga uray pay ni Peter, uray pay ni John, nga dungdungwon ti Apo. Nalipatang dati, gisaw ni Apo Isus nga agungar to iti may katlo nga aldaw. Kabsat niya ki idinti lakati tao nga kabaw. Wano makalipat. Nimet Tumas. Ijay verse 24 to 29, the same book of chapter 20. Idin padamag da nga nagungaran ni Apo Isus. Kalpasan na nga adu nga pamaneknek nga nangibaga nga nagungaran ni Apo Isus kaya nagparparangpay kadagiti dadumang kadakwada. May sama ni Tomas nga nudyak patyen nudyak makita. Nudyak nga ikaot ti imag ijay ibakrang na nudyak nga makita dagiti nagdalanan ti lansa kadagiti dakulan. Nudyak patyen. Kunana mat daytoy nga Tomas. Nyemidi nga napan nakitipon kadagiti adalan iti maysa nga at aldaw. Idi adada nga nagtitipon ijay pagamuanta uray no nakarekep jerwangan nga nalulukatan simrek ni Apo Isus nga dida nga napupuutan ke adajay nagtitingaandan. Ket kunana ni Apo Isus ken ni Tomas nga ala igawat mo deta imam dito bakrang ko takitaem ti nagnaan ti pika kitam dagiti imak ken ti saksaka nga nalansaan kunana ket impakita na ket idi nakita ni Tomas kakabsat apo ken Dios ko kinunana ket kinuna ni Apo Isus aw mamati ka ta nakita na yan nagagasap pay dagiti imamati nga uray dida nakita. So, kakabsat, dayta ti pasamak nga dagiti kabusor ni Apo Isus, dagiti paresyu ken dagiti papanguluan dagiti papadi nga nangipaylansa ken ni Apo Isus. Nangilansa ija krus ken ni Apo Isus. They are busy nga mangpanpanunot iti dayjay panagungar ni Apo Isus iti may katlo nga aldaw. Ngem dagiti kinadkadwana ken nagaramidan na tinakaskas tao ken nakaimbaga banag nalipatan da ti panagungar ni Apo Isus.
Sapay kuma iti daytoy nga malam kakabsat iti Domingo. Kada kayo nga agdengdengeg iti daytoy nga programa ti Amazing Grace Ministry saway. Sapay kumatahang kayo nga nalakang nga makalilipat kakabsat. Dodi ket di ti sao ti Apo agtalinaed kuma iti kaungganyo iti puso yu takunana ni Psalmist David nga ti sao mindulin ko diti pusok tapnon jak agbasol ken ka. Ammo tayo kadi nga nuhan tayo idulin ti sao ni Apo Dios nga kapapatgan. Tanapatpateg pay ngem kadagiti balitok. Napatpateg ngem kadagiti suami na kinabaknang ti sao ti Apo ta kinunana nga ti langit ken daga mapukaw danto ngem dagiti sao di danto nga mapukaw. Isuga po na nga idulin tayo dayti kapapatgan ken haan nga mapukaw hang nga matakaw ken saan nga masanga ken madadael iti lati nga isu dagiti sasaw ni Apo Dios kakabsat. Iti daytoy nga malam adadalen tayo may panggap iti makunkuna nga panagungar ni Apo Jesus. Nga mipalagip ko kakabsat nga agdengdengeg kayo iti programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Ket no kayat da kami kakabsat nga kataktakunaynay tadaytoy ket agnanayon kakabsat nuhan pay nga umay ti Apo ket agnanayon daytoy nga programa nga umay kada kayo ti website mi isu daytoy agmhawaii.com ket sapay kumatahang kayo nga mauma. Now we go to the resurrection described ti panagungar ni Apo Jesus, the proof of the resurrection of our Lord Jesus Christ. Now we go to chapter 15 of 1 Corinthians, brothers and sisters. Kunana dito'y 1 Corinthians chapter 15. I-base tayo daytoy nga adal tayo iti daytoy nga malam. May panggep iti dayjay makunkuna nga the proof of the resurrection ti mangi paneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Umuna nga mangi paneknek iti panagungar ni Apo Jesus manipod ken ni patay kakabsat ket isu dayjay awan nagyan na nga tanem. Tanuhang kuma nga nagungar ni Apo Jesus at ako maijay, hindi mapandakitaan. Ngem awanen ni Apo Jesus. May kadua nga mangipaneknek nga ni Apo Jesus ket nagungaran manipod ken patay ket isu di dagiti gwardya. Dagiti gwardya nga inapuentaran dagiti pangulwen ti papadi ken dagiti parisyo nga mangbantay iti tanem ni Apo Jesus. Tangamin, ije panunot da, segon ken ni Matthew, kakabsat ije chapter 28, iti Matthew. We begin at verse 4. Ti panunot dagitoy nga papadi, ken dagitoy nga iskriba, nga enemy of our Lord Jesus Christ, bantayan tayo. Kunada, mangipan tayo ti agwardya. Ket silyuan tayo pay daytoy dakkel a bato nga naisulat ditoy ruangan ti tanem. Tapnon iti kasta ket awan ti siya sinuman nga makabalin nga mangikat tanu ikatem dayjay seal, dayjay na silyuan nga bato o nga naisulat ti ruangan ti tanem ni Apo Jesus ket madusa ka. Nadagsen ti dusa ti mangikat iti makunkunang seal of the government. Ket kasta tinaramid da, pinagwardyaan da pay. Halang iti ruangan, iti aglawlaw, kakabsat tapnon iti kasta ti panggap ti panakagwardya, ti tanem ni Apo Jesus, tangamin ket dayjay sao ni Apo Jesus nga agungar iti may katlo nga aldaw. Ta amangan no mapantakawan dagiti adalan na ket ti bagada nga nagungaran. Isu nga dayjay ti panggep nga nagwardyaan. Ngem daytoy gwardya, kitaan tayo kakabsat, basahan tayo diti chapter 28 of
Matthew, what happened on this resurrection of our Lord Jesus Christ. Kitaan tayo, kakabsat. Kunana dito'y iti verse chapter 28. Irugi tayo iti verse 1. Tapno iti kastaket makut tayo dahi essence dito'y nga pasamak. Kalpasan ti aldaw apanaginana iti pumarbangon iti umuna nga aldaw ti lawas isu dayta Sunday ti first day of the week is Sunday. Napan kinita ni Maria, Mary Magdalene, and the other Mary went to look the tomb. Suddenly, there was a violent earthquake. An angel of the Lord came down from heaven, rolled the stone away, and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid that they trembled and became like dead men. So, makita tayo kakabsat nga dagiti gwardya nakita da dayta nga pasamak ket nagpigirgirda ket ti danag amo yung digiti makigtot pumuraw da. Pumuraw nga kasalalatay awandaranan ket kasalanatay gapu iti kigtot. Kasi iti napasamak iti daytoy nga gwardya kakabsat. Ket idi nga we go to verse 11. We continue that in verse 11. While the women went on their way, some of the soldiers guarding the tomb went back to the city and told the chief priests everything that had happened. The chief priests met with the elders and made their plan. They gave a large sum of money to the soldier and said, "You are to say that his disciples came during the night and stole his body while you were sleeping. And if the governor should hear of this, we will convince him that you are innocent, and you will have nothing to worry about." In verse 15, the guard took the money and did what they were told to do. And so that is the report spread around by the Jews to this very day. Aging gana kadagiti nga aldaw, isu nga adu dagiti han nga mamati nga adda ti panagungar wenno nagungar ni Apo Jesus manipod ken patay gapu kadagitoy nga false news nga maiwarwaragawag kakabsat ngem ti kinaagpaysuna daytoy nga dagitoy nga soldado nakita da nga ni Apo Jesus nga mismo nagungar kadagiti natay kakabsat ket napanda in report kadagiti pangpangulo da ta kadagiti nga tiyempo ket agcombine ti church and the government. So no anya ti idiktar ti padi uno panguluan dagiti papadi kadagiti agtuturay iti ili isu ti matungpal. Tangamin ket agcombine da dayjay makunkunang kinanunong da kadwada kadagiti nga tiyempo kakabsat ket daytoy nangi-report kadakwada ti agpaypayso nga pasamak binaliktad da kakabsat iti saan nga agpaypayso gapu iti pirak ket inikanda ti dakkel bagi ti pirak dagitoy nga soldado ta hangag paypayso ti ibagada no dekede false news ti ipadamag da
Adu kadagiti nga aldaw kakabsat. Agbibuya tayo kadagiti television, kadagiti damdamag, adu dagiti tattaw nga abusta kastuyen iti pagbibiyagan tayo nga nakadadanag mangnayon dapay iti nakadandanag kakabsat. Instead nga tumulong da nga mangpalagaan iti panagbiag, ken mangisuro iti pagiso nga aramiden. Ngem dagitoy nga tattao no dagdengdengeg kanyak sumardeng kayo kakabsat. Paamangan no detay kunkunada nga agbalatek kada kayo. So gapuna kakabsat nga kastoy ti pasamak iti daytoy nga napasuksukan da bribery nga makunkuna dagitoy nga soldado ket inwaragawag da nga tinakaw da ti bangkay ni Apo Jesus awan iti panagungar, ngem nagungar ni Apo Jesus manipod ken ni patay kakabsat iti may katlo nga aldaw. Ket saan lang nga kasta ti mangipaneknek nga nagungar ni Apo Jesus kadagiti natay addada dagiti panagparang ni Apo Jesus kalpasan iti panakatay na ket nagungar nagparang ken ni Mary Magdalene ken dagiti kadwana nga Maria tada kadwana nga Maria nga nagparangan ni Apo Jesus according to this chapter 20 of John. Nagparang ijay ket isupay iti nangibaga ni Apo Jesus nga mapanda ibaga kadagiti adalan na nga nagungaran manipod kani patay. From chapter 20, we go back to chapter 20 of John. Begin at verse 11 to 18. Tapno ni kasta ket maadal tayo, mangagan tayo, DJ, pudpudno nga paspasamak kakabsat. Ket mabasa tayo manipod iti kapitulo 20, iti sinuratan ni Apostol Juan, verse 11 to 18. Ket kastoy ti kunana, Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked in the tomb and saw two angels there, dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and the other in the feet. Woman, why are you crying? They asked her. She answered, they have taken my Lord away, and I don't know where they have put him. In verse 14, then she turned around and saw Jesus standing there. But she did not know that it was Jesus. Woman, why are you crying? Jesus asked her, who is it that you are looking for? She thought he was the gardener. So she said to him, if you took him away, sir, tell me where you have put him, and I will go and get him. Jesus said to her, Mary. She turned toward him and said in Hebrew, Rabboni. This means teacher. Do not hold on me. Jesus told her, because I have not yet gone back up to the Father, but go to my brothers and tell them that I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God. So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat, iti daytoy nga malam. Makita tayo nga nagungaran ni Apo Jesus ket nagparang ken ni Mary Magdalene. Ket isupay iti nangibagaan na nga mapan na ipadamag kadagiti adalan na nga isuket nagungaren. So ladies, they are the first missionary
after Jesus resurrected from the dead, dagiti babayi suda ti umuna nga misyonaryo nga nangipadamag iti panagungar ni Apo tayo nga Hesukristo. Isuga po na nga alisto dagiti babayi nga agipadamag kakabsat may panggep ken iti pagimbagan dagiti kaaduan naturturod dapay nga mapan mangipadamag awan ti kabubuting da tadagiti lalaki kadagiti nga aldaw aglimlimeng da takabuting da dagiti Hudyo taamangan no tiliwen da met ilansada di cross ngem dagiti babae praise the Lord. Women's da kayo dagiti natutured nga mangipadamag iti panagungar ni Apo Jesus ket continue dayta nga kinaturedyo nga mapan ket agipadamag iti panagungar ni Apo Jesus. Saan lang nga ni Mary Magdalene kakabsat iti nagpakitaan ni Apo Jesus idi nagungar uray pay dagiti angel ipaneknekda nga nagungaran ni Apo Jesus isuga po na nga mamati tayo tauray pay dagiti angheles ket ipaneknekda nga ni Apo Jesus ket nagungaran. Ije Matthew chapter 28 masarakan tayo dayta kakabsat. The appearance of our Lord Jesus Christ to Peter also nagparang ken ni Peter ken uray pay dagiti dua nga adalan iti dalan nga agpa Emmaus nagparang ni Apo Jesus kadakwada ket nupay no handangan elasin ni Apo Jesus nakikuykuyog da nabayagan nga magmagnada nga kasta ket dagiti dua uray dala nga isang sangit ti pasamak ni Apo Jesus ket di da napupuutan nga napan kuyog ni Apo Jesus kadakwada ket agsalsaludsod ni Apo Jesus akong kunana anya dayti sarsaritaan niyo nga pasamak ta madaladingitan kayo man kuna ni Apo Jesus kadakwada ket kunada apay sikala tigay taga itoy Jerusalem nga hamo nga ammo ti paspasamak kasano ngamin nga amom ti paspasamak kabsat ket tamo labagem ti panpanunutem di ka payagdengeg ti damdamag ti aglawlaw so nga agdengeg kamet ti damdamag no daduma tapnon amom ti mapaspasamak ti aglawlaw ngem ni Apo Jesus ammo na nga isut pagsarsaritaan da isut gapuna nga agsalsaludsod no anya ti pagsarsaritaan da taapay nga uray dala nga agladladingit ken makasangsangit ket di mo ammo aya ti napasamak kinunana ken anya dayta nga pasamak kunana ni Apo Jesus kadakwada ta kaya nalaeng nga iparipirip nga ti sarsaritaen da ket isuna nga mismo. Yung akitaan nyo, taglawlaw yun, nagsarsarita kayo, kakabsat. Tamangan nga dahi sarsaritaan nyo, isumot deta, adat taabay yo. Anya, isong, this is some application for us. Dati maadal tayo, no, sarsarita tayo, anya, kita nyo taglawlaw yun, no, ada sarsaritaan nyo, mga chismisin nyo, adat taabay yung agdengdengag, di ngamin. Ni Apo Jesus si parparipirip na nga di sarsaritaan da ken paglaladingitan da ket adaya abay da ket anya ila unay deta nga pasamak kunara daytoy Jesus nga inlansa dagiti Hudyo dagiti naranggas nga Hudyo ken papadi nya inlansada ket natay isu daytoy iti pagsarsaritaan mi. Dayjay iti imbagada ket nakikuyog ni Apo Jesus saging gana nga nadanundan dayjay pagtaenganda digiti dua nga disipulos. Ket gaputa kasala rumabiin iti dayta nga agsapa iti dayta nga Domingo kakabsat tay iti bigat ti Domingo isu panagungar ni Apo Jesus anya ket iti mumalemen kasala rumabiin injaya digiti dua nga adalan nga makipagnaedlang kini kadakwadan
Tapalabsin na iti rabii santo agawid no isunto ti kayat na nga panagawid ta nakabubuteng iti dayta nga aldaw kaputa mabubuteng dagiti tao iti pasamak ken inaramid da ken ni Apo Jesus. Salaitat ta ti makunkunang coronavirus nakabubuteng hantayo nga may palubos nga rumwar nga nurumwar tayo ag face mask tayo tapno iti kasta ket hantayo nga malangab dayta nga guarwaras nga virus ket nakabubuteng ket kadigidingemot nga tiyempo mabubuteng dagiti tawo gapu iti napasamak ken ni Apo Jesus. Isu nga kunada digitoy dua nga adalan makipagnaed kada kami ta palabsem pay laeng iti rabii kada kami ta sakanto umapan iti kayat mo nga papanan. So ni Apo Jesus nakipangan kadakwada ket aging gana nga pinisi na ti tinapay nga kasti dati nga aramiden na kakabsat. Sa adala malagipen ni Apo Jesus nga dayjay kasangsango da kapangpanganda iti dayta nga rabii ket isu dayjay sarsaritaen da. Isu nga kunana ni Apo Jesus idi nga amudan nga isuna ni Apo Jesus kunana nga in kayo kadagiti kakabsatyo kadagiti adalak nga ibagayo nga nagungaron ti Apo. Praise the Lord. Nagungaran ni Apo Jesus manipod ken ni patay nabayagen dayta more than 20 more than a decade or more than 2,000 years, brothers and sisters, nga nagungar ni Apo Jesus manipod ken patay. Ket inton no maminsan nga agsasarak tayo ti panggep iti panagungar ni Apo Jesus manipod ken ni patay isunto dayjay ti adalen tayo. Ket isu nga awisen kayo kakabsat tati Diyos tayo ket sibibiyag. Natay nga agpaypayso akas iti ipapatay ti tao. Nyem gapu iti kinadiyos na tapudpudno nga tao ken pudpudno nga Diyos. Nagungar manipod ken ni patay kakabsat. Ket iti daytoy nga malem sakbay na nga agpakada kami ken nagsisina tayo. Ulitek kakabsat ti address ti pagdaydayawan tayo dito'y Hawaii, dito'y Waipahu, masarakan kami dito'y 295B Pupuole Street, Waipahu, Hawaii. Ulitek 295B Pupuole Street, Waipahu, Hawaii. Adda kami dito'y opisina kakabsat ti Steadfast audio visual nga kukwa ken tartarawidwidan ni the brother Rexy Gomez ken ti ayayaten na nga asawa ni Joan. Daytoy nga business kakabsat ket adda kami ditoy ito'y ti on the airan mi daytoy nga programa ti Amazing Grace kada malem iti Sabado. Ket sapay kuma ta makitakta kunaynay kayo kada kami ket agdengeg kayon tumanen, agbuya kayon tumanen inton no maminsan nga Domingo. Sabado ko nakidatay. Ti telepono no kayat yu ti umawag, matawagan da kami iti telepono 808-284-6775 wenno 282-7349. No addamet dagiti sagsagot yu kakabsat no kayat yu iti tumulong iti trabaho ti Apo wenno adda iti salsaludsudyo idiretso yu laeng ditoy P.O. Box
9671210. Waipahu, Hawaii 96797. Mabuya da kami dito'y website tayo iti agmhawaii.com. Dagiti sagsagot ken tulong yo mabalin yo nga idiretso iti website kakabsat agmhawaii.com/give. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon ti tumunggal may sa kada tayo sapay la kumatagan annad kayo agtulnog tayo kadagiti may balakad kada tayo nga aramiden tayo halaan ko mga ni Pilato ti agbugo ti imana kabsat ngem kangrunaan na kumakada tayo nga bugwan tayo nga nalaing dagiti ima tayo tapno ni kastaket saan tayo nga maapektaran ti bagbagi tayo wenno makaiwaras kadagiti sabsabali. Yung nga agi inanos tayo agan anos kayo pailaeng nuang kayong makarwar ket sapay kumata daytoy paspasamak itatakit mangted ti adal kada tayo amin. Daytoyen ti pakayaplikaran dayjay sao nga kunada nga kuripot ni Ilocano. Tangamin kakabsat saan nga dayjay kuripot no diket isu ti panagururnong. Ket kadagijay di na pinanunot tinagurnong alaket dispensaren nyo next time agurnong kayo agurnong tayo tapnunhan tayo nga agdandanag iti mapasamak adalen tayo ti kabibiyag ni Kuton ken ni Kuriat. So nga ni Kuton nagurnong kadagiti adu nga makmakan idi adat ti tiyempo nga agurnong ni Kuriat agkankanta di tarabaw ti tambak tiyempo ti panagagawa tiyempo na met iti panang busbus ti tiyempo na nga awan ti serserbina ket agkankanta dita imay ti didigra imay kakabsat iti akirang siya sinno ti adda iti pagtaraon na dayjay aldaw ken ti rabii nga agururnong im dayjay aglalakwat sa ken dayjay haan na nga amu ti agurnong kakabsat ay ket isu itatta ti agdandanag. Ibagak kada kayo di kay lipatan agkamang tayo laeng iti Apo. Iti ti biyagyo kan kuana tati Apo amuna dagiti kasapulan tayo. Basahin niyo ti kapitulo 6 iti Matthew no kasano ti panangtaraon ni Apo Dios kadagiti pinarsuana. May the Lord bless you. This is Amazing Grace. May kamin tumanen iti kastoy nga oras ken iti daytoy matlaeng programa AGM Hawaii. Thank you very much.